Puer natus est nobis, et filius datus est nobis, cuius imperium super humerum eius, et vocabitur nomen eius Magni Consilii Angelus. Cantate Domino canticum novum, quia mirabilia fecit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Puer natus est nobis, et filius datus est nobis, cuius imperium super humerum eius, et vocabitur nomen eius Magni Consilii Angelus. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri, iubilate Deo, omnis terra. Notum fecit Dominus. salutare suum ante conspectum gentium revelavit iustitiam suam. Alleluia, alleluia, Multi farie olim Deus loquens in prophetis novissime diebus istis locutus est nobis in Filio suo. Alleluia. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Tui sunt caeli et tua est terra, orbem terrarum et plenitudinem eius. Tu fundasti iustitia et iudicium praeparatio sedis tuae. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Cantate Domino canticum novum, quia mirabilia fecit. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Salvavit sibi dextera eius, et brachium sanctum eius. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Notum fecit Dominus salutare suum, in conspectu gentium revelavit iustitiam suam. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Recordatus est misericordiae suae, et veritatis suae domo Israel. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Iubilate Deo omnis terra, erumpite, exultate et salite. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Psallite Domino in cithara, in cithara et voce psalmi. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. In tubis ductilibus et voce tubae cornae, iubilate in conspectu regis Domini. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Sonet mare et plenitudo eius, orbis terrarum et qui habitant in eo. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Flumina plaudent manu, simul montes exultabunt a conspectu Domini, quoniam venit iudicare terram. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Iudicabit orbem terrarum in iustitia, et populos in aequitate. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Ite, missa est. Deo gratias.